Bonswar, nou rezwenn pour nou bilten spor pour ozordi, Zedi le 12 Septanm 2024. Nou konmans toudswit avek bann nouvel nasyonal. Dan konferans lapres pli boner, Prezidan Wavel Ramkalawan in adres plizyer size spor, kot in konfirmen ki Sesel in pare pour akey konpetisyon Lakoup Mondyal Beach Soccer lannen prosenn. An plis ki sa, Prezidan in osi donn detay lo travay ki pe progrese pour amelyor e repar plizyer fasilite e lenfrastriktir spor dan pei. Pour le moman, mon kapab asir ou ki pour dir nou'n fini aste stadium. Ofet, sa stadium ki pou ganny servi pour sa zwe, i sa menm stadium ki ti ganny servi lannen pase UAE pour sa World Beach Soccer. Pe fini idantifye bann lotel kot bann lekip pou reste. E kot Hall NSC, se la ki pou ganny servi konman ladministrasyon pour sa zwe. Disab ki pou servi lo stadium in fini ganny anvoye, en esantiyon in fini ganny anvoye Kanada pour bann tes dan lab, pour fer sir ki pour dir i sa bon, i sa standar ki bezwen pour lavant tiket, konbyen pou koute pour nou kapab atir dimoun, tou sa bann demars pe ganny fer. E lo lot kote, nou bezwen regarde ki mannyer nou prepar nou lekip. E la mon bezwen dir ki tou dernyerman nou lekip, e mon felisit coach, nou lekip in montre apre ki zot ti'n ganny bate isi, zot in al Mozanbik e zot in fer vreman byen. E mon war ki pour dir keksoz pe kontinyen improve e coach in demande pour li zwenn mwan, mon krwar i anvi ganny en pti dyalog ki mon pou donn li sa lodyans. Nou pe zis demande ki bann fasilite ki'n ganny aranze la, nou war pour track avek tennis court. Eski bann lezot fasilite sportif an preparasyon pour CJSOI osi lannen prosenn, si sa osi pou ganny fer lo en nivo enternasyonal ki pou meet sa bann standar ki neseser pour fer sa bann konpetisyon enternasyonal? Mon kapab dir avek ou ki Palais des Sports, nou pe al termin li konpletman. Mon pe ensiste ki pour dir letan i ariv Desanm, Palais des Sports in fini repare konpletman. Sa i enn. Lo kote naze, i annan serten pti travay ki nou bezwen fer lo swimming pool, e sa pe al ganny konmanse byento. Lo kote dojo, roof, nou pe fini donn kontra, mon krwar nou'n fini osi donn kontra pour nou repar dojo, pour ki i ava dan sa leta apropriye. Stadium li menm li, parey ou konnen, ki pour dir i oke. E an plis ki sa, Anna, mon anvi dir avek ou ki pour dir sa Sports Centre Anse Royale, la nou dan tou bann prosedir, nou pe bouz ase vit pour nou finaliz tou bann plan e apre sa pour met lo tender, pour ki i ava ganny konstri. E sa osi tou, mon espere ki pour dir lannen prosenn, letan nou ava annan CJSOI, ki pour dir sa osi tou i ava'n pare. Gymnasium pe al, i annan travay ki'n fini ganny dezinyen pour ganny fer lo gymnasium. E sa i ava fer ki tou nou bann fasilite sportif i ava dan en bon leta, parski nou bezwen osi, sanmenm sa ki mon pe dir, ki Desanm ti ava bon ki tou nou bann fasilite i bon, pour ki nou bann zenn i kapab osi fer zot training. Dan foutbol, yer lekip Au Cap ti fer zot premye viktwar dan League One lo lekip Norma Glacis avek skor 6-1 pour zot ganny zot premye 3 pwen dan sa lig. Trevor Esparon ti enn bann zwer ki ti perform vreman byen dan sa match, kot i ti skor trwa fwa pour ed son lekip fer viktwar. Fodre fer rapel ki lekip Au Cap ti fini dernyen dan Championship e sa ti fer zot desann dan League One sa sezon. Plis detay lo sa match avek Jihad Boniface. Se lekip Au Cap ki ti totalman domin premye lanmwatye, kot la i pran zot selman 14 minit pour zot ouver skor atraver Giuliano Vidot, ki son corner ti fini drwat dan gol. Enn ti vin 2, 3 minit pli tar, ler ki Ricky Morel i met Vidot ater dan kare. La refri Alex Borne i sinyal en penalti pour lekip Au Cap. Trevor Essaparon i fer sir i balans goalkeeper Harry Simeon e met son lekip 2-0 devan. Se Au Cap ki ti reste sa lekip pli ofansiv. Dan 26yenm minit, pas Marlon Sinon zis bon pour Essaparon ki skor son dezyenm gol pour fer skor ariv 3-0. Dan 32yenm minit, keksoz ti kontinyen agrave pour sa lekip Glacis, parski la ti annan en lot penalti pour lekip Au Cap, lo move tak Harrick Desaubin lo Essaparon. Essaparon i bat goalkeeper Simeon pour en trwazyenm fwa pour li konplet son hat-trick e fer son lekip Au Cap antre dan vestyer ek lavans 4-0 devan apre premye 45 minit zwe. Dan dezyenm lanmwatye, Glacis ti annan en pe plis rezistans, me toudmenm lo move pas Jeremy Main, Dayan Waro i skor dan 47yenm minit pour met Au Cap 5-0 devan. Apre sa, se Glacis ki ti pran en lezer dominasyon, me zot ti pe mank bann sans pour zot skor. Lo en corner, Serge Labrosse dan 71yenm minit, Cody Lesperance i head boul dan gol pour skor premye gol dan sa rankont pour lekip Glacis, e la skor ti'n ariv 5-1. Me se Au Cap ki ti annan dernyen mo dan sa rankont. Lo pas Essaparon dan letan perdi, Samuel Zialor i skor pour konfirm viktwar 6-1 pour son lekip Au Cap e pran tou le trwa pwen dan sa rankont. Parey zot konnen, Au Cap in desann dan trwazyenm divizyon. Dernyen fwa ki Au Cap ti dan trwazyenm divizyon ti 2011, ler lekip ti fek ouver. Me nou war nou dan sa pozisyon la, prezan nou bezwen travay pour nou retourn kot nou ti ete. Parey sa match ozordi, nou'n ganny en pe problenm. Match in konmans an retar akoz ti annan en pe problenm rezistrasyon. E sa in kas en pti pe moral, me selman manrmay in repran sa souf, zot in met ansanm, nou'n dir zot met ansanm pour nou kapab ganny sa game. E en zenn lekip ki nou'n vin avek ozordi, zot in fer tre byen, 6 lo 1. Mon ti a kontan felisit zot e mon krwar nou pou travay pour lot match ki vini e mon krwar Au Cap pou retournen kot i ti ete dan lepase. Glacis pour le moman la, i pe ganny en pti pe problenm zwer. Konnen nou group i pti git. E dan sa pti git, si ou pe vin train, ou pou fer byen. Me menm nou pti git, bann zwer pa vin train ase. Konnen, parfwa la, ou bezwen kontant ek sa ki ou annan. Nou ki nou bezwen fer, zis fer bann zwer konpran ki nou lobzektif, ki nou bezwen fer, vini kontinyen train, vin plis training, nou a kapab fer en pe pli byen. E aksyon foutbol i kontinyen demen Vandredi dan Premier League, apartir 3 zer apremidi, lo Stad Amitié Praslin, Light Stars pou zwenn lekip Northern Dynamo, e lo Mahé, Stad Linite, apartir 6 er edmi diswar, Saint-Louis pou rankontre La Passe. E zisteman, la ki sezon foutbol 2024-2025 in konmanse avek match Lakoup Prezidan, la prezan se bann diferan konpetisyon lig ki pe deroule. Apartir sa sezon, Premier League pou aprezan apel Absa Premier League, la ki sa labank in fer komitman pou sponsor sa lig pou sa sezon, pou sa prosen 2 an plito. Sinyatir sa lagreman ti fer kot headquarters labank Absa dan batiman Capital City yer. Sete Direkter Egzekitif Labank Absa Sesel, Nazim Mahmood, ek Sef Egzekitif Federasyon Foutbol Sesel, Dennis Rose, ki ti siny sa lagreman. Sa ti deroul dan prezans bann reprezantan le de kote, ensi byen ki temwen, Mwelin Daba, ki Direkter Finans Labank Absa, e Karup Das, ki li i Direkter Finans Federasyon Foutbol Sesel. Anba sa lagreman 2 an, Labank Absa Sesel pou kontribye 400 000 roupi pour sa sezon 2024-2025 e ankor en lot 400 000 pour sezon 2025-2026, ki fer en total 800 000 roupi pour sa prosen 2 an, ki fer zot vin partener ofisyel Absa Premier League. It's the love of football that we have seen in Seychelles across the board, which really gives us the confidence to try and connect with the people in Seychelles. It's an opportunity through football to speak to the youth, and football really speaks to, it doesn't have an age barrier. So it speaks to everyone. And that's why we feel that a partnership with the Seychelles Football Federation will go a long way in bringing this particular sport to a different level altogether. And I'm sure as we delve into a partnership like this, we will encourage other institutions also to take up the banner of sports, because that sports cuts across all lines of society and brings people together. Anba sa partenarya, Labank Absa pou osi rekonpans bann zwer ki'n perform pli byen pandan lemwan, ouswa Player of the Month, parmi plizyer lezot pri ankor. In a game of football where you have players from both sides and, you know, there's a certain level of excitement and whatnot, we should not leave this opportunity to not have more prizes and to award people for their performance along the way. So we are looking at best striker, best defender, best goalkeeper, and the best midfielder. This will allow a lot of encouragement at various levels. I pa fer premye fwa ki Labank Absa i partener avek Federasyon Foutbol Sesel. Ant 2007 a 2015, zot ti sponsor trwa lig foutbol lokal atraver federasyon. Sa letan zot ti apel Labank Barclays. Federasyon Foutbol, atraver son sef egzekitif, Dennis Rose, in dir ki sa ki'n arive i en renouvelman zot partenarya. We hope that we will be able to continue this collaboration for many years after that. Such partnership is very important for us at the Seychelles Football Federation. We greatly appreciate Absa's commitment to the SFF and the impact this partnership will have on the management of the Premier League. You will have noticed I have used the term partnership rather than simply sponsorship. This is because the contract we have signed will go beyond corporate sponsorship, which generally involves a more transactional, typically involving financial or resource support in exchange for promotional benefits. As it has been highlighted in the discussion we've had leading up to the signing of this contract, we will enter into partnership in which we shall collaborate on initiatives and activities during and surrounding the Absa Premier League. Apard sa sipor finansyel, Labank Absa pou osi enplike dan bann lezot aktivite relye avek Premier League. An dot mo, sa partenarya i vo plis ki sa 800 000 roupi. Msye Rose in dir ki sa larzan ava soulaz sa federasyon avek zot bann depans. The amount provided will be used primarily for competition management, that is, the management of the Absa Premier League. It will help with the expenses associated with matters such as refereeing, security, ball boys, team travelling expenses between the islands, the competition management system, and so on. Other than the assistance we get from FIFA to run the federation, we also must raise funds through partnerships such as this one and other means to be able to successfully execute our programs. We therefore depend on partnership with the private sector and the government to be able to fulfill our commitment to football development in Seychelles. Labank Absa i en partener fidel kot sport i konsernen. Apard foutbol, zot osi angaze avek golf, kot la zot sponsor diferan konpetisyon atraver sa federasyon. Sirman, bann tel lagreman i dan benefis sport Sesel. Dan Chess Olympiad ki pe deroule Budapest, Sesel i annan 0.5 pwen apre premye lazournen sa zwe. Sa i vin apre ki Andrej Stratonovich ti fer match draw dan kategori Open pour bann zonm. Larestan zwer Sesel, ki konpri lekip fanm, ti osi perdi dan zot match. Plis detay dan sa reportaz avek Yuri Bika apartir Budapest. Dan premye lazournen Chess Olympiad, la lekip zonm Sesel ti rankontre Bosnie-Herzegovine e lekip fanm Sesel ti rankontre Albanie. Lo kote bann zonm, lekip ti konpri Robin Bond, Ragul ek Harish Pillay, e Andre. Se zis Andre ki ti reisi ranport pwen yer pour lekip Sesel, kot la i fer en match draw, savedir ranport 0.5 pwen pour son lekip. It was quite exciting. We faced Bosnia-Herzegovina, and I faced a young international master, and the game was very challenging, but I secured a draw, so I was quite happy about that. So, in terms of your game, your preparation, you satisfied? Absolutely, yeah. So I spent like 4 or 5 hours for the preparation. I went to different variation in the game, and then in doing the opening, I realized it's going really well, and when I analyzed the game later, I checked it, and it was pretty good. So there was not many mistakes in the game. The strategic and the tactical things were really accurate. So I'm pretty happy with the preparation itself. Tandis ki Robin, Harish ek Ragul, zot ti perdi zot match. Lo kote fanm, lekip ti konpri Marie-Ange Moustache, Anna Barra ek Med Jenancy. La, tou le trwa zwer ti perdi zot match. Wi, pour premye game, i pa ti mal, in ase enteresan, nou'n sey nou mye. Wi, i pa mal pour premye zour, vi ki nou ti'n fek arive, mon krwar nou'n donn nou best. Wi, nou'n practice, nou avan nou monte sorti Sesel, nou'n vini osi, nou'n repas lo bann game, enn de, bann notasyon, pour nou kapab zwe ozordi. Zisteman, ozordi, lekip zonm Sesel pou rankontre Zamaik e lekip fanm Sesel pou rankontre Guernsey. Sa size in osi anmenn nou alafen nou nouvel sport pour ozordi. Mersi pour swiv.